Estada. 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 Gestgjafi. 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 Tvöfalt. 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 Sal. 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 Teiknimynd. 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 Kerti. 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 Markmið. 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 Vináttu. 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 Sviði. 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 Útsending. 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 Staða. Staða. Gestgjafi. Gestgjafi. Tvöfalt. Tvöfalt. Sal. Sal. Teiknimynd. Teiknimynd. Kerti. Kerti. Markmið. Markmið. Vináttu. Vináttu. Sviði. Sviði. Útsending. Útsending. Herra. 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 Hermaður. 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 Rúm. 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 Kvikmynd. Kvikmynd. Kvikmynd.
Kvikmynd. Vængur. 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 Her. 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 Úlingur. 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 Skordýr. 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 Þjófur. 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 Óvart. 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 Herra. Herra. Hermaður. Hermaður. Rúm. Rúm. Kvikmynd. Kvikmynd. Vængur. Vængur. Her. Her. Úlingur. Úlingur. Skordýr. Skordýr. Þjófur. Þjófur. Óvart. Óvart. Eia. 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 Banka. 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 Skína. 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 Heila. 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 Dagblað. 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 Þoku. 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 Fjall. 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 Engill. Engill.
Engill. Engill. Rödd. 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 Fullorðinn. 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 Eyja. Eyja. Banka. Banka. Skína. Skína. Heila. Heila. Dagblað. Dagblað. Þoku. Þoku. Fjall. Fjall. Engill. Engill. Rödd. Rödd. Fullorðinn. Fullorðinn. Eyðimörk. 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 Hæð. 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 Helvíti. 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 Laukur. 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 Ljóð. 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 Veski. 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 Málmur. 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 Brúðkaup. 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 Járn. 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 Brenna. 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 Eyðimörk. Eyðimörk. Hæð. Hæð. Helvíti.
Helvíti. Laukur. Laukur. Ljóð. Ljóð. Veski. Veski. Málmur. Málmur. Brúðkaup. Brúðkaup. Járn. Járn. Brenna. Brenna. Svipað. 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 Kröku. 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 Kastala. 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 Örlítið. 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 Eiturlyf. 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 Ævintýri. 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 Drulla. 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 Romantisk. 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 Hætta. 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 Blessun. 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 Svipað. Svipað. Kröku. Kröku. Kastala. Kastala. Örlítið. Örlítið. Eiturlyf. Eiturlyf. Ævintýri. Ævintýri. Drulla. Drulla. Rómantísk. Rómantísk. Hætta. Hætta. Blessun. Blessun.
Hvítkál. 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 Halda áfram. Halda áfram. Halda áfram. Halda áfram. Auður. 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 Venta. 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 Útsýni. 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 Rusl. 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 Leið. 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 Minnstur. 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 Viðgerð. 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 Fjársjóður. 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 Hvítkál. Hvítkál. Halda áfram. Halda áfram. Auður. Auður. Venta. Venta. Útsýni. Útsýni. Rusl. Rusl. Leið. Leið. Minnstur. Minnstur. Viðgerð. Viðgerð. Fjársjóður. Fjársjóður. Merkja. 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 Pilla. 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 Pita. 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 Íttu á. Íttu á. Íttu á.
Íttu á. Stela. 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 Uppgötva. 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 Kanski. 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 Útskrifast. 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 Sturtu. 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 Höll. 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 Merkja. Merkja. Pilla. Pilla. Bita. Bita. Íttu á. Íttu á. Stela. Stela. Uppgötva. Uppgötva. Kanski. Kanski. Útskrifast. Útskrifast. Sturtu. Sturtu. Höll. Höll. Nagli. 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 Hveiti. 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 Himinn. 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 Þorp. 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 Áskorun. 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 Hæl. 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 Mitti. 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 Skartgripir. Skartgripir.
Skartgripir. Skartgripir. Vopn. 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 Skuggi. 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 Nagli. Nagli. Hveiti. Hveiti. Himinn. Himinn. Þorp. Þorp. Áskorun. Áskorun. Hæl. Hæl. Mitti. Mitti. Skartgripir. Skartgripir. Vopn. Vopn. Skuggi. Skuggi. Leiða. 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 Þétt. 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 Óvinur. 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 Tungu. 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 Geisla. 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 Op. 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 Ermi. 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 Spjall. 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 Giska. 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 Kæru. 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 Leiða. Leiða. Þétt. Þétt. Óvinur.
Óvinur. Tungu. Tungu. Geisla. Geisla. Opp. Opp. Ermi. Ermi. Spjall. Spjall. Giská. Giská. Kæru. Kæru. Sett. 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 Ákveða. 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 Þráður. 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 Veðurfar. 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 Átak. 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 Dögun. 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 Samband. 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 Tilkynna. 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 Laus. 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 Einhvers staðar. Einhvers staðar. Einhvers staðar. Einhvers staðar. Sett. Sett. Ákveða. Ákveða. Þráður. Þráður. Veðurfar. Veðurfar. Átak. Átak. Dögun. Dögun. Samband. Samband. Tilkynna. Tilkynna. Laus. Laus. Einhvers staðar. Einhvers staðar.
Forðast. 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 Mars. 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 Skin. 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 Kvíða. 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 Líkamlegt. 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 Raunverulegt. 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 Forvitin. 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 Búast. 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 Jarðvegur. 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 Kafli. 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 Forðast. Forðast. Mars. Mars. Skin. Skin. Kvíða. Kvíða. Líkamlegt. Líkamlegt. Raunverulegt. Raunverulegt. Forvitin. Forvitin. Búast. Búast. Jarðvegur. Jarðvegur. Kafli. Kafli. Í staðinn. Í staðinn. Í staðinn. Í staðinn. Hápunktur. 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 Snúa. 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 Lof. Lof. Lof.
Lof. Samskipti. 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 Þögn. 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 Brána. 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 Verð. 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 Heyrnarlaus. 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 Tímaritið. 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 Í staðinn. Í staðinn. Hápunktur. Hápunktur. Snúa. Snúa. Lof. Lof. Samskipti. Samskipti. Þögn. Þögn. Brána. Brána. Verð. Verð. Heyrnarlaus. Heyrnarlaus. Tímaritið. Tímaritið. Hlýða. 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 Þyngt. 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 Laun. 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 Gisti heimili. Gisti heimili. Gisti heimili. Gisti heimili. Festa. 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 Snyrtilegur. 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 Hitastig. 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 Forn. Forn.
Ford. Ford. Strand. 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 Kurtis. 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 Hlýða. Hlýða. Þyngt. Þyngt. Laun. Laun. Gisti heimili. Gisti heimili. Festa. Festa. Snyrtilegur. Snyrtilegur. Hitastig. Hitastig. Ford. Ford. Strand. Strand. Kurtis. Kurtis. Upphátt. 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 Nú þegar. Nú þegar. Nú þegar. Nú þegar. Rulla. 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 Ögnablik. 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 Fylgja. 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 Sjón. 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 Sveifla. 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 Sýnishorn. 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 Dómari. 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 Sljór. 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 Upphátt. Upphátt. Nú þegar. Nú þegar. Rúlla.
Rúlla. Augnablik. Augnablik. Fylgja. Fylgja. Sjón. Sjón. Sveifla. Sveifla. Sýnishorn. Sýnishorn. Dómari. Dómari. Sljór. Sljór. Klifra. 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 Skuld. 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 Meðaltal. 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 Renna. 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 Nál. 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 Framundan. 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 Nemandi. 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 Smiður. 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 Jarðaber. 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 Hugur. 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 Klifra. Klifra. Skuld. Skuld. Meðaltal. Meðaltal. Renna. Renna. Nál. Nál. Framundan. Framundan. Nemandi. Nemandi. Smiður. Smiður. Jarðaber. Jarðaber. Hugur. Hugur.
Annað hvort. Annað hvort. Annað hvort. Annað hvort. Ull. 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 Sammála. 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 Heimskur. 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 Beint. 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 Samþykkja. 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 Kross. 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 Skell. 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 Kasta. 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 Annað hvort. Annað hvort. Ull. Ull. Sammála. Sammála. Heimskur. Heimskur. Beint. Beint. Berg. Berg. Samþykkja. Samþykkja. Kross. Kross. Skell. Skell. Kasta. Kasta. Frelsi. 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 Vaxa. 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 Fræ. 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 Engin. Engin. Engin.
Engin. Sérstaklega. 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 Bogi. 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 Lifta. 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 Dæmi. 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 Olusk. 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 Stönk. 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 Frelsi. Frelsi. Vaxa. Vaxa. Fræ. Fræ. Engin. Engin. Sérstaklega. Sérstaklega. Bogi. Bogi. Lifta. Lifta. Dæmi. Dæmi. Olusk. Olusk. Stöng. Stöng. Hósti. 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 Stykki. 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 Musteri. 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 Mikið. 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 Tyggja. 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 Bakgrunnur. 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 Heilsugæslustöð. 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 Maga. Maga.
Maga. Maga. Slaka á. Slaka á. Slaka á. Slaka á. Aftur. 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 Hósti. Hósti. Stykki. Stykki. Musteri. Musteri. Mikið. Mikið. Tyggja. Tyggja. Bakgrunnur. Bakgrunnur. Heilsugæslustöð. Heilsugæslustöð. Maga. Maga. Slaka á. Slaka á. Aftur. Aftur. Æfa sig. Æfa sig. Æfa sig. Æfa sig. Dagbók. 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 Viðvörun. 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 Setning. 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 Vasi. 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 Bráð. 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 Einmana. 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 Byrja. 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 Hvar. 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 Gott. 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 Æfa sig. Æfa sig. Dagbók. Dagbók. Viðvörun.
Viðvörun. Setning. Setning. Vasi. Vasi. Bráð. Bráð. Einmana. Einmana. Byrja. Byrja. Hvar. Hvar. Gott. Gott. Hætt. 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 Hvenar. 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 Tilfinning. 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 Á. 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 Hamingjusöm. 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 Ríkur. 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 Rautt. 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 Finnst. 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 Falleg. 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 Vinna. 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 Hætt. Hætt. Hvenar. Hvenar. Tilfinning. Tilfinning. Á. Á. Hamingjusöm. Hamingjusöm. Ríkur. Ríkur. Rautt. Rautt. Finnst. Finnst. Falleg. Falleg. Vinna. Vinna.
Venja. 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 Hæpni. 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 Einkennisbúningur. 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 Horn. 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 Nágranni. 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 Saltur. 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 Áhersla. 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 Stigi. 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 Aldrei. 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 Yfirborð. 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 Venja. Venja. Hæpni. Hæpni. Einkennisbúningur. Einkennisbúningur. Horn. Horn. Nágranni. Nágranni. Saltur. Saltur. Áhersla. Áhersla. Stigi. Stigi. Aldrei. Aldrei. Yfirborð. Yfirborð. Hrár. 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 Grunnur. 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 Saga. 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 Listi. Listi. Listi.
Listi. Alvöru. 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 Undirstöðu. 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 Fagna. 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 Mæta. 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 Nauðsynlegt. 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 Nema. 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 Hrár. Hrár. Grunnur. Grunnur. Saga. Saga. Listi. Listi. Alvöru. Alvöru. Undirstöðu. Undirstöðu. Fagna. Fagna. Mæta. Mæta. Nauðsynlegt. Nauðsynlegt. Nema. Nema. Snjallt. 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 Innan. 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 Háskóli. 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 Varla. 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 Minka. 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 Now. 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 Tækni. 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 Brjóta saman. Brjóta saman.
Brjóta saman. Brjóta saman. Tvisvar. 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 Strax. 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 Snjallt. Snjallt. Innan. Innan. Háskóli. Háskóli. Varla. Varla. Minka. Minka. Ná. Ná. Tækni. Tækni. Brjóta saman. Brjóta saman. Tvisvar. Tvisvar. Strax. Strax. Móta. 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 Dælt. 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 Fær. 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 Tilkynna. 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 Svo. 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 Þvottahús. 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 Ferð. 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 Sofandi. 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 Rökrétt. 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 Umhverfi. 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 Móta. Móta. Dælt. Dælt. Fær.
Fær. Tilkynna. Tilkynna. Svo. Svo. Þvottahús. Þvottahús. Ferð. Ferð. Sofandi. Sofandi. Rökrétt. Rökrétt. Umhverfi. Umhverfi. Venjulega. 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 Virðingu. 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 Reglulega. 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 Verkefni. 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 Ýmsar. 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 Átta sig á. Átta sig á. Átta sig á. Átta sig á. Mögulegt. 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 Ritgerð. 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 Virkur. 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 Hraður. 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 Venjulega. Venjulega. Virðingu. Virðingu. Reglulega. Reglulega. Verkefni. Verkefni. Ýmsar. Ýmsar. Átta sig á. Átta sig á. Mögulegt. Mögulegt. Ritgerð. Ritgerð. Virkur. Virkur. Hraður. Hraður.
Milljónir. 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 Jafnvel. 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 Undra. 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 Rafmagns. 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 Minniháttar. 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 Án. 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 Þjást. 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 Rátt. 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 Undarlegt. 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 Aðgerðalaus. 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 Milljónir. Milljónir. Jafnvel. Jafnvel. Undra. Undra. Rafmagns. Rafmagns. Minniháttar. Minniháttar. Án. Án. Þjást. Þjást. Rátt. Rátt. Undarlegt. Undarlegt. Aðgerðalaus. Aðgerðalaus. Alveg. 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 Menta. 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 Viss. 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 Uppbygging. Uppbygging. Uppbygging.
Uppbygging. Skoða. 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 Þykkt. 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 Meðal. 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 Lána. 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 Deila. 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 Efni. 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 Alveg. Alveg. Menta. Menta. Viss. Viss. Uppbygging. Uppbygging. Skoða. Skoða. Þykkt. Þykkt. Meðal. Meðal. Lána. Lána. Deila. Deila. Efni. Efni. Sigla. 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 No. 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 Throa. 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 Partaga. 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 Batna. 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 Chova. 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 Herferð. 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 Vondur. Vondur.
Vondur. Vondur. Vandræði. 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 Vitlaus. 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 Sigla. Sigla. No. No. Throwa. Throwa. Partaga. Partaga. Patna. Patna. Sjóða. Sjóða. Herferð. Herferð. Vondur. Vondur. Vandræði. Vandræði. Vitlaus. Vitlaus. Dropi. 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 Grunn atriði. Grunn atriði. Grunn atriði. Grunn atriði. Hæfileika. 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 Dómi. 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 Meða. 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 Á bak við. Á bak við. Á bak við. Á bak við. Bæta við. Bæta við. Bæta við. Bæta við. Hér að framan. Hér að framan. Hér að framan. Hér að framan. Viðskipti. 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 Sækja um. Sækja um. Sækja um. Sækja um. Dropi. Dropi. Grunn atriði. Grunn atriði. Hæfileika.
Hæfileika. Dómi. Dómi. Meða. Meða. Á bak við. Á bak við. Bæta við. Bæta við. Hér að framan. Hér að framan. Viðskipti. Viðskipti. Sækja um. Sækja um. Fast. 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 Stoltur. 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 Ósegur. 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 Ræða. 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 Náttúran. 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 Áhrif. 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 Menning. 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 Glæpur. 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 Perin. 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 Aik. Aik. Fast. Fast. Stoltur. Stoltur. Ósegur. Ósegur. Ræða. Ræða. Náttúran. Náttúran. Áhrif. Áhrif. Menning. Menning. Glæpur. Glæpur. Perin. Perin.
Birtast. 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 Gildi. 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 Svara. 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 Lif. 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 Tänka. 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 Fullkommen. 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 Öðruvísi. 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 Traust. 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 Svæði. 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 Ríkisborgari. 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 Birtast. Birtast. Gildi. Gildi. Svara. Svara. Lif. Lif. Tänka. Tänka. Fullkommen. Fullkommen. Öðruvísi. Öðruvísi. Traust. Traust. Svæði. Svæði. Ríkisborgari. Ríkisborgari. Fjórðungur. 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 Sekur. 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 Nokkrir. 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 Staðreynd. Staðreynd. Staðreynd.
Staðreynd. Sársauki. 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 Mikilvægt. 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 Æfa. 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 Ímyndaðu þér. Ímyndaðu þér. Ímyndaðu þér. Ímyndaðu þér. Hugrekki. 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 Aðal. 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 Fjórðungur. Fjórðungur. Sekur. Sekur. Nokkrir. Nokkrir. Staðreynd. Staðreynd. Sársauki. Sársauki. Mikilvægt. Mikilvægt. Æfa. Æfa. Ímyndaðu þér. Ímyndaðu þér. Hugrekki. Hugrekki. Aðal. Aðal. Neta. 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 Villa. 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 Sérstakt. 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 Eiður. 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 Rétt. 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 Samfélag. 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 Eðlilegt. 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 Jafnvægi. Jafnvægi.
Jafnvægi. Jafnvægi. Þræll. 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 Höndla. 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 Neta. Neta. Villa. Villa. Sérstakt. Sérstakt. Eiður. Eiður. Rétt. Rétt. Samfélag. Samfélag. Eðlilegt. Eðlilegt. Jafnvægi. Jafnvægi. Þræll. Þræll. Höndla. Höndla. Duft. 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 Navi. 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 Fara. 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 Eðli. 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 Staður. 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 Hlut. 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 Jörð. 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 Tví. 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 Tól. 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 Náungi. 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 Duft. Duft. Navi. Navi. Fara.
Fara. Eðli. Eðli. Staður. Staður. Hlut. Hlut. Jörð. Jörð. Tugi. Tugi. Tól. Tól. Náungi. Náungi. Hreyfing. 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 Erfitt. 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 Hrættur. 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 Opinber. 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 Skattur. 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 Sjúkdómar. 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 Mistakast. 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 Húsgögn. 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 Mannfjöldi. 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 Þekki. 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 Hreyfing. Hreyfing. Erfitt. Erfitt. Hrættur. Hrættur. Opinber. Opinber. Skattur. Skattur. Sjúkdómar. Sjúkdómar. Mistakast. Mistakast. Húsgögn. Húsgögn. Mannfjöldi. Mannfjöldi. Þekki. Þekki.
Rót. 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 Endurskoðun. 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 Latur. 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 Veðja. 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 Höfuðborg. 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 Samningur. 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 Læknisfræðinlegt. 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 Niðurstaða. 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 Staðbundin. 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 Hryllingi. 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 Rót. Rót. Endurskoðun. Endurskoðun. Latur. Latur. Veðja. Veðja. Höfuðborg. Höfuðborg. Samningur. Samningur. Læknisfræðinlegt. Læknisfræðinlegt. Niðurstaða. Niðurstaða. Staðbundin. Staðbundin. Hryllingi. Hryllingi. Merki. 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 Pakki. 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 Pottur. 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 Slys. Slys. Slys.
Slys. Fyrirgefa. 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 Ástæða. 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 Keppni. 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 Járnbrautum. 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 Verslun. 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 Líka. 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 Merki. Merki. Pakki. Pakki. Pottur. Pottur. Slys. Slys. Fyrirgefa. Fyrirgefa. Ástæða. Ástæða. Keppni. Keppni. Járnbrautum. Járnbrautum. Verslun. Verslun. Líka. Líka. Eitur. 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 Endanleg. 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 Grafa. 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 Tíma. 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 Hætta við. Hætta við. Hætta við. Hætta við. Risastórt. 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 Málfræði. Málfræði.
Málfræði. Málfræði. Duglegir. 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 Hrópa. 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 Eitur. Eitur. Endanleg. Endanleg. Grafa. Grafa. Tíma. Tíma. Hætta við. Hætta við. Risastórt. Risastórt. Málfræði. Málfræði. Duglegir. Duglegir. Hrópa. Hrópa. Bekk. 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 Bardagi. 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 Framtíð. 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 Í gegnum. Í gegnum. Í gegnum. Í gegnum. Öld. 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 Heppnast. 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 Máttur. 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 Gestur. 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 Netto. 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 Breið. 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 Bekk. Bekk. Bardagi. Bardagi. Framtíð.
Framtíð. Í gegnum. Í gegnum. Öld. Öld. Heppnast. Heppnast. Máttur. Máttur. Gestur. Gestur. Netto. Netto. Breið. Breið. Skjóta. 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 Sápu. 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 Taka þátt. Taka þátt. Taka þátt. Taka þátt. Blaði. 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 Þreyttur. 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 Haf. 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 Reyður. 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 Lofa. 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 Þrumuveður. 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 Skipstjóri. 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 Skjóta. Skjóta. Sápu. Sápu. Taka þátt. Taka þátt. Blaði. Blaði. Þreyttur. Þreyttur. Haf. Haf. Reyður. Reyður. Lofa. Lofa. Þrumuveður. Þrumuveður. Skipstjóri. Skipstjóri.
Skin. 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 Fyrirtæki. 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 Verð. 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 Tefja. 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 Fjarlæga. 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 Met. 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 Sterkan. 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 Vakna. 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 Tækifæri. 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 Satt. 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 Skin. Skin. Fyrirtæki. Fyrirtæki. Verð. Verð. Tefja. Tefja. Fjarlæga. Fjarlæga. Met. Met. Sterkan. Sterkan. Vakna. Vakna. Tækifæri. Tækifæri. Satt. Satt. Feimin. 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 Hita. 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 Lög. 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 Endurtaka. Endurtaka. Endurtaka.
Endurtaka. Áhuga. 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 Blokk. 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 Árás. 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 Æsku. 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 Starfsfólk. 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 Kostur. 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 Feimin. Feimin. Hita. Hita. Lög. Lög. Endurtaka. Endurtaka. Áhuga. Áhuga. Blokk. Blokk. Árás. Árás. Æsku. Æsku. Starfsfólk. Starfsfólk. Kostur. Kostur. Hala. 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 Bending. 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 Kenna. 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 Dauður. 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 Tapa. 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 Starf. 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 Stríð. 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 Blása. Blása.
Blása. Blása. Vista. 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 Ákæra. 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 Hala. Hala. Bending. Bending. Kenna. Kenna. Dauður. Dauður. Tapa. Tapa. Starf. Starf. Stríð. Stríð. Blása. Blása. Vista. Vista. Ákæra. Ákæra. Hátt. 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 Spenntur. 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 Öðlast. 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 Kallkyns. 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 Jaft. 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 Heiðarlegur. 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 Pop. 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 Ámittli. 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 Þar til. Þar til. Þar til. Þar til. Með. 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 Hátt. Hátt. Spenntur. Spenntur. Öðlast.
Öðlast. Kallkyns. Kallkyns. Jafnt. Jafnt. Heiðarlegur. Heiðarlegur. Ámiðli. Ámiðli. Þar til. Þar til. Með. Með. Óformlegt. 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 Kannski. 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 Skortur. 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 Vafi. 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 Skulda. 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 Hækka. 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 Útbreitt. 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 Mikill. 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 Undirbúa. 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 Þægilegt. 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 Óformlegt. Óformlegt. Kannski. Kannski. Skortur. Skortur. Vafi. Vafi. Skulda. Skulda. Hækka. Hækka. Útbreitt. Útbreitt. Mikill. Mikill. Undirbúa. Undirbúa. Þægilegt. Þægilegt.
Annars staðar. Annars staðar. Annars staðar. Annars staðar. Því. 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 Andardráttur. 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 Vefja. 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 Skipta. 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 Umfang. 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 Meðan. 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 Landamærin. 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 Tilhneigu. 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 Einmitt. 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 Annars staðar. Annars staðar. Því. Því. Andardráttur. Andardráttur. Vefja. Vefja. Skipta. Skipta. Umfang. Umfang. Meðan. Meðan. Landamærin. Landamærin. Tilhneigu. Tilhneigu. Einmitt. Einmitt. Starfa. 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 Sérstniðin. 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 Skemmtun. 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 Framleiða. Framleiða. Framleiða.
Framleiða. Ættingi. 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 Ramma. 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 Draga úr. Draga úr. Draga úr. Draga úr. Þunglyndi. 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 Vakandi. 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 Inntak. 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 Starfa. Starfa. Sérstniðin. Sérstniðin. Skemmtun. Skemmtun. Framleiða. Framleiða. Ættingi. Ættingi. Ramma. Ramma. Draga úr. Draga úr. Þunglyndi. Þunglyndi. Vakandi. Vakandi. Inntak. Inntak. Tilgangur. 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 Tónalegur. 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 Loki. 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 Vonsvikin. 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 Góðgerðarstarf. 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 Útskýra. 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 Umræðu. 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 Vekja hrifningu. Vekja hrifningu.
Vekja hrifningu. Vekja hrifningu. Margfalda. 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 Festi. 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 Tilgangur. Tilgangur. Tónalegur. Tónalegur. Loki. Loki. Vonsvikin. Vonsvikin. Góðgerðarstarf. Góðgerðarstarf. Útskýra. Útskýra. Umræðu. Umræðu. Vekja hrifningu. Vekja hrifningu. Margfalda. Margfalda. Festi. Festi. Heil. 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 Beta. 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 Beja. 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 Íbúð. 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 Tilheyra. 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 Virði. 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 Búa til. Búa til. Búa til. Búa til. Þótt. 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 Vísvitandi. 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 Tilraun. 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 Heil. Heil. Beta. Beta. Beja.
Beia. Íbúð. Íbúð. Tilheyra. Tilheyra. Byrði. Byrði. Búa til. Búa til. Þótt. Þótt. Vísvitandi. Vísvitandi. Tilraun. Tilraun. Byrðast. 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 Rugla saman. Rugla saman. Rugla saman. Rugla saman. Skipa. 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 Jarða. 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 Reynsla. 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 Kvarta. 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 Huga. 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 Tjá. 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 Skjal. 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 Þó. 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 Byrðast. Byrðast. Rugla saman. Rugla saman. Skipa. Skipa. Jarða. Jarða. Reynsla. Reynsla. Kvarta. Kvarta. Huga. Huga. Tjá. Tjá. Skjal. Skjal. Þó. Þó.
Hlutfall. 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 Flókið. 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 Koti. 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 Skiftast á. Skiftast á. Skiftast á. Skiftast á. Flæði. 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 Frekar. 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 Klerk. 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 Viðurkenna. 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 Þjóna. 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 Blekkja. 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 Hlutfall. Hlutfall. Flókið. Flókið. Koti. Koti. Skiftast á. Skiftast á. Flæði. Flæði. Frekar. Frekar. Klerk. Klerk. Viðurkenna. Viðurkenna. Þjóna. Þjóna. Blekkja. Blekkja.